What's going on, guys? Is your boy Trolltek here for another video. So we're finally getting to episode 5 of My School President. I know it's been like 2 weeks since we've done any of My School President content. Yeah, I'm just busy right now. I'm in a busy transition period right now. But hopefully it will kind of stabilize soon. So yeah, that's why I haven't been uploading, but I had to rewatch episode 4 on my own just because it has been like 2 weeks since I did that reaction, almost 2 weeks. So yeah, I did rewatch that. And today we're watching episode 5. So without further ado, let's get into today's reaction. ชีวิตจริงเอาเวลาไปหาพ่อแม่ให้ได้ยังยากเลยครับผมชอบนิเทศครับ He's not wrong, I guess. He's not wrong about that, but Are you sure? หนูอยากเป็นครูค่ะ he's like, nah, you don't want to do this job. Not at all. Get the fuck out of here. ครูจะขู่อะไรผมเชิญเลย สมัยก่อนผมก็ทำวงเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็ดันโง่ไปเชื่อครูแน่แนวสุดท้ายมาสมัครครูแล้วดูชีวิตของครูตอนนี้สิ แล้ววงอาจารย์เป็นไงบ้างครับตอนนี้ ก็ตะเวนเล่นตามร้านต่างๆจนสุดท้ายได้ไปเข้าตาค่ายเพลงแล้วก็ได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินอีลีดีครับนักร้องเส้นเสียงพังวงแตกแยกย้ายกลับไปทำงานเหมือนเดิม ตายแล้วเลี้ยงควาย Bro's majorly realistic. I respect it. ได้เลิกส่งไปสมัครฮอตเวฟแล้วอะ They lost all motivation after those ไม่ sessions. ทำหน้าห่วยอย่างนั้นวะนี่เป็นวันที่พวกเรารอคอยเลยนะเว้ย โดนครูปลุกใจมาแบบนั้นน่ะใครแม่งจะไม่หน่อยวะ มึงก็อย่าไปเครียดดิอ่ะถ้าสมมุติเราชนะฮอตเวฟได้อะไรแม่งก็จะดีขึ้นเอง แล้วถ้าเราแพ้กูว่ายุบวงตอนนี้แล้วไปอ่านหนังสือสอบอย่างทันนะเว้ย พูดเชี่ยอะไรของมึงฮะใครมันจะไปเปลี่ยนใจวะใช่ป่ะ ใช่ จนกูเพิ่งรู้ว่าเขายุบวงอะ งานเนี้ยถ้าพวกมึงไม่ทุ่มสุดตัวอย่าเริ่มเลยดีกว่าวะกูให้เวลาพวกมึงถึงสิ้นเดือน กลับไปเคลียร์ตัวเองแล้วค่อยมาบอกกูว่าจะเอาไงต่อกับฮอตเวฟอะ This is a good conflict because it's like there's no one side of it you can be like stop being an idiot or being an asshole, because both sides of it are like they have their own points that you can be like, okay, that makes sense. On one side, it's like, you know, if this band thing doesn't work out, then I'd throw away my chances of uni and all this other shit where I could have you know, made a living in another way. On the other hand, it's like if you're trying to do something like be a successful band, it's like if you've decided to do it, then you got to put your all in it. So it's like I get where they're coming from, but then also on the other side, if you've decided that you're trying to do this professionally and you've made that conscious decision, then it's like there's no excuse later down the line. So I think it's a good point for this discussion to be made. So yeah, it's a really good conflict actually. มาเล่นบาสทำ MV อะไรตอนนี้วะ Not like in the music videos. That's crazy. ไม่ไปซ้อมวงกับเพื่อนเหรอหรือมีปัญหา Nah, อะไร bro, his music club's a mess right now. แต่ละคนสู้กันมาขนาดนี้แล้วอ่ะจะลังเลอะไรตอนนี้วะ จริงของมึง Probably because it's getting serious now, like the แต่มึงดู sacrifices บรร they ยากาศ need to มึง make. ตอนนี้ดิ ให้มึงอยู่ข้างใครกันนะ กูข้างมึงไง เชื่อ ไม่เชื่อ What I appreciate with Gunn specifically is that he just acts like a high school kid. You know, because you have a lot of these type of shows, whether it's like a BL or a different type, like a cam drama, or just like it just normal, like normal. You know what I mean though. Like other shows that aren't BLs and stuff, they do this thing of like it's a high school student, but they don't act like a high school kid at all. You know what I mean? Like
they're really mature, or they understand all sides of something before they make a decision. I'm just like, that's not what a high school kid is like. A high school kid is like, he thinks the world's against him, and he thinks his elders are only like making him do stuff for his own bad, like against him. You know what I mean? That's what a high school kid is like. They think their parents and older sibling, or whatever it is, they think they're telling them, oh, you need to get an education, or you need to do this for their own, like to be like against them, where it's obviously they're thinking of their own good. And obviously sometimes parents overdo it, and like they're thinking of the stability of their kid so much, their future stability, that they don't realize it's a normal, like it's a real human being that has their own aspirations and goals. So obviously you can go from one end to the other. But my point is, I like how he actually acts like a high school kid. That is just very much like short-sighted, and this is what I want right now, and I need it right now, if that makes sense. ไม่เชื่อสนิทกับแม่มึงดีเนาะ ไม่เท่ามึงหรอก ตัวติดกับแม่ 24 ชั่วโมงอะทั้งที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนด้วยอะ Oh shit! มาเป็นไรวะครับ มาเป็นไรอะ That was sudden. I was just about to talk about something, but forgot what it was ไป after ล้าง that. พักก่อนเปล่ามีเมียดมปะกัน ไปหาในเคาน์เตอร์ดิมา ดมหน่อย มาเป็นไรอะ หาอะไรพาได้ก่อนไปพาเขาไปนั่งก่อนกูว่าไปหาหมอหน่อยก็ดีนะเว้ยไปไหมครับ โอ้ยไม่ต้องหรอก อาการเนี้ยมาเป็นบ่อย เดี๋ยวพักแป๊บเดียวลุยงานต่อได้ That's not healthy, but งั้นเอางี้ เดี๋ยวกันช่วยดูแลร้านให้ เองคนเดียวไม่ไหวหรอกไอ้ตูด ขนาดมานี่ยังมีมึนเลย ได้ oh, they're so lame. Both of them are so lame. เป็นไงวะ หนุ่มทุกคนมาเต้นในปากจริงๆเลยอ่ะเหมือนที่แม่มึงทำได้เลย จำได้ด้วยเหรอ ได้ดิ มึงเพิ่งเคยกินกี่ครั้งเอง อร่อยมากเลย Oh, okay. Gun is gone. I thought he just had a slight crush, but he's just as much of a simp. He's just better at hiding it, to be honest. นั่นแหละ บางทีกูก็อิจฉามึงนะ ถ้ากูหัวดีแบบมึงอะม้ากูคงไม่มาลำบากแบบเนี้ย กูดีต้องอิจฉามึง Yeah, I was just going to say that. It's like where Gun has struggles with his family, you know, Tin might not have those same struggles because he's, you know, I guess he's upper middle class at least. Like his family's pretty rich. There's different struggles, right, that he needs to deal with, like expectations. His parents not fully being there for him because, you know, they're busy, which we saw a snippet of in the flashback when he first meets Gun. Like he basically spent his birthday alone. Like things like that. So it's like you can't contextualize. You can't be like, I'm jealous of him because you don't know the struggles that he faces with his parents. They're different, right? But they're nonetheless kind of, I guess, something that weigh on that person's mind. อย่างน้อยมึงก็รู้ว่ามึงอยากทำอะไร ยังกับมึงไม่รู้อ่ะว่ามึงอยากทำอะไร He doesn't though, right?
Because that was his whole thing, that he's like didn't really have any passions. ศักดิ์ชัย He just kind of does what วา is รุณี expected of him. เมทินี I think this story is gonna be, obviously we're gonna have the love story between Tin and Gun. Obviously that's like the main focus, but I think there's gonna be a great focus on Tin kind of discovering like, I guess, speaking up for what he wants and finding his own goals. I think that's gonna be something prevalent in the next couple of episodes. กันตพล กันตพล เอ้า วันนี้ลาเหรอ I bet she's working in the shop. ปารวี พัชระ ได้ครับ 130 บาท No, he's going to see all the bills. I feel like this is going to be his moment because like, remember the rest of the band were like, oh, I need to start working, getting ready for uni and, you know, doing all this shit outside of the band. I think this is going to be his thing and he's going to have like a greater understanding of what the other guys are going through. And then, yeah. กูว่ามึงไลน์บอกเพื่อนมึงหน่อยก็ดีนะเว้ยเพราะมันคิดว่ามึงโกรธมึงอยู่อะเรื่องคัดเวฟ Bro does not look alright. ก็จริงนะ He's going พ through วก it. แม่งหลายคนอ่ะ ถ้ากูไม่ไปแข่งฮอตเวฟอ่ะ Yeah, I thought so. I had a feeling this was happening as soon as he saw like the bills. Like he was gonna kind of go through this little, maybe I'll just fucking try to get into uni. หรอ Does he still have beef with Sound? Well, he is the D1 crash out of the group, so makes sense. มึงหากูใช่ปะก็เปล่านี่มึงตอแหลสีหน้ามึงมันฟ้อง มึงคอยดูนะ กูจะเอาแชมป์แข่งแรปแบทเทิลน่ะฟาดหน้ามึงคอยดู คอยดู He's like, what the fuck, bro? I was just came into here to practice. I wasn't even doing anything. What are you getting heated for? You crash out. พี่ตินครับ นี่เป็นไทม์ไลน์เบื้องต้นของกีฬาสีครับ I feel like they're gonna have something. พี่ติน That's ครั the vibe I'm มี getting. ปัญหาตรงไหนไหมครับ งั้นเอางี้พี่ติน เดี๋ยวผมกลับไปแก้แล้วก็เดี๋ยวเอามาเสนอใหม่ เฮ้ย ขอตัวนะครับ เป็นไรเนี่ยมึง กูทำไงดีวะมีการแม่งหน่อยเรื่องแม่ Can't really do anything about that, to be honest. โหย That's ห่า all up to กู him. นึกว่าเครียดเรื่องงาน Of course he's not, bro. ฮอตเวฟเป็นความฝันมันเลยนะเว้ย ถ้ามันไม่ได้ไปอ่ะ มันก็คงจะเสียดายไปตลอดชีวิต That's true. กูรู้ แต่การมันไม่เก่งอยู่แล้วปะ But you can't make มึ him ง do แค่ต้องหาวิธี something. แชร์อัพมัน แต่มันก็กลับมามั่นใจเองอะเชื่อกู คือพอดีมีรุ่นพี่สภากูคนหนึ่งเขาเป็นโปรดิวเซอร์อะแล้วเขาหานักร้องไปออดิชั่นอยู่ กูเลยว่าจะมาชวนมึง จะให้กูทิ้งเพื่อนไปฉายเดี่ยวว่างั้น ใจเย็นดิโปรเจกต์มันเริ่มตั้งปีหน้า เพื่อฟุกมึงก็จะได้การันตีว่าหลังจากเรียนจบมีงานทำแน่นอน Okay, that's okay. I guess it deals with the stability issue. ถ้ากูไปนะ กูก็ต้องซ้อม แล้วใครจะช่วยดูแลร้านแทนม้ากูอะ ลากมันไปเลยลูก ไม่ต้องห่วงทางนี้เพราะมัน See ดั it? งนะ There we ม้าจะ go, เกาะมัน mom. กินสักที โอ้ม้า ไม่อ่ะ อืม
ไปแจมกับท่านผู้ว่ารอเลย Governor? What are you talking about, bro? He's already here. He's getting you right out of bed. กูว่าแล้วต้องเป็นอย่างนี้ไอ้กันไปได้แล้ว นี่ไงวะ เร็วๆไป ขอ10 นาที ไม่ได้ Just pick him up like a sack of potatoes, honestly, at this point. ขอกินน้ำก่อนนะน้ำนิดนึงก็แตก Ah, another product placement. Here we go. ขอบคุณครับ อยากได้ก็มาเอา I've เอง quickly learned that Thai drama seem to love their product placements. Like, I think there's been 15 already in this show. And it's so obvious as well. เฮ้ยตินโอ้ย ไอ้กัน ก็มึงอ่ะทำกูเลยคิวขึ้นเลยเนี่ย น้ำไม่กินเลย จะให้กูนั่งกินอย่างนี้จริงเหรอ ฮะ Not the fucking piggyback ride. Oh, okay. I thought he was gonna jump on. Oh no, he's gonna jump on his back. What is that, like an aloe vera drink or some shit? สดชื่น Yeah, this is basically a commercial at this point. เจ็บขาเจ็บขา เฮ้ย เอาให้ถึงนี่เลย พ่อ ใส่ท้องนี่ เร็ว พ่อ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  อีก พ่อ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  Auntie's like, what the fuck are these two doing right now? Did they lose their minds? เดี๋ยววันนี้จะมีเพื่อนมาติวด้วยนะ โรงเรียนเดียวกับปอเนี่ยแหละ มาแล้วจ้า เอ้ามาขอบคุณครับมา ขนม แล้วไอ้กันนะครับ อ๋อ มันออกไปซ้อมร้องเพลง Oh, แต่เช้า he's work. I was like, ไม่ where the รู้ว่า fuck จะก is ลับมา this? กี่โมง ตอนแรกมาก็นึกว่าไปกับพวกปอซะอีก เปล่านะครับ เหรอตามสบายนะลูก ขอบคุณครับ เอ้า ไอปอ เอ้าไอ้ทิวมึงมาติวเหรอ I don't know, the way they say it sounds like when you like poke someone in the side of the stomach or something and they make a sound. Like that's what that sound effect is like. I love it. So these two are studying together. Okay. ดีเลยเมื่อกี้พี่เขาเพิ่งบอกว่า จะมีเพื่อนที่โรงเรียนเรามาติวด้วย ดีเลย เรียนได้เยอะจะได้สนุก ก็กูนี่แหละกูแบบนี้ไม่ซ้อมฮาเวฟเหรอวะ นั่นดี คือถ้ากูอยากแข่งอ่ะ กูต้องขอแม่เลิกติวอ่ะ แต่ติดอยู่นิดเดียว แม่กูยังไม่รู้เลยว่ากูอยู่ชมรมดนตรีอ่ะ No shit. กูว่าไม่นิดนะ Yeah, it seems like a big ทำไม issue. ไม่บอกเขาไปอ่ะ แล้วจะให้กูบอกเขายังไงอ่ะ แม่ครับ ปอแบบขอเลิกติวนะ ปออยากมาแข่งดนตรีอ่ะ Yeah, it sounds pretty simple. Yeah, sure. ถ้าเป็นลูกกูก็คงเหวอแหละ ถ้ามาขออะไรแบบนั้นอ่ะ I don't know. It seems chill. แต่กูแค่เสียดายแทนมึงอ่ะ กูหมายถึงว่าที่อาการมันเคยพูดไง ว่าชีวิตม.ปลายมีแค่ครั้งเดียว อยากทำอะไรก็รีบทำโอกาสสุดท้ายของมึงแล้วนะ What's this man doing now? ไงครับ Bro, where'd you get? Where did he summon ขอ those ต้อนรับทุ glasses กท่าน from? นะครับ เข้าสู่รายการป่าเต้นป่าตินนะครับ TED Talk. แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับนักร้อง Oh, it's like ชื่อดั faking ง an นะครับ interview? คุณกันวงชินชิล่าครับ ครับสวัสดีครับป๋า คำถามแรกเลยนะครับ ครับ อะไรคือจุดเริ่มต้นของการที่คุณกันน่ะเข้ามาในเส้นทางดนตรีเหรอครับ เพราะว่าผมทำอะไรอย่างอื่นไม่เป็นครับป๋า ดีดิ ม้าผมเขาอยากเป็นนักร้อง
แต่ที่บ้านเขาไม่ให้อ่ะก็เลยไปมีแฟนเป็นนักร้องแทน So his dad was a musician. ป้าผมเขาเป็นนักดนตรีกลางคืนเขาฝันอยากเป็นศิลปินชื่อดัง แต่ยังไม่ทันได้ออกเทปเลยป้าผมเขาก็เสียไปก่อนนะ นะครับเนี่ยแต่ผมได้ยินมาว่ามันมีคนคนหนึ่งเนี่ย พยายามจะยุบชมรมคุณอยู่ตลอดเวลาเลย นั่นสิ ใช่ไหมครับ อยากจะซัดหน้าอีกทีนึง ใจเย็น He's like, okay, chill. ทำไมคุณถึงยังต่อสู้กับเขาอยู่ตลอด I don't know. You just haven't had an argument in like 3 episodes. So I don't know what you're talking about right now. ก็เป็นเพราะมันนี่แหละ ผมอยากแก้แค้นมัน ถามว่า หลังจากจบ Hot Wave เนี่ย Oh, คุณได้บอก oh, ใคร he's ไหม getting bold. He's getting bold and no answer, gun. อยากรู้ทำไม ฮะ คุณได้ เอา บอกใครไว้ยังครับ กูนึกว่ามึงจะถามเรื่องดนตรี แค่ถามเฉยๆเอง หรือว่าคุณมีมองใครไว้อยู่แล้ว มีอะไรอยากบอก Come on, ไหม answer, bro. เนี่ย Answer. อะไร ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวกูต้องไปแล้วเดี๋ยวสาย I don't think I've ever seen him so fucking flustered. What's this? Rappable. Oh yeah, D1 Crash Out was talking about this. I'm gonna learn his name one of these days, but until then. Hey, เป็นไงบ้างมึงเขียนปะ ตื่นเต้นเลยว่ะ Oh, he's already done the. เชี่ยเราจับมือดิ He's already done the audition for that job. แล้วเป็นอย่างที่ซ้อมปะเนี่ย ไม่ว่ะ It went better. ไม่ผิดเลยเว้ยรอบเนี้ย Yeah. ตรงทุกโน้ต คือมันก็มีพวกปี 1 ปี 2 ที่เขาเก่ากว่ารอเดบิวต์อยู่ Yeah, นะ because I was thinking, because she said she's one of the best high school kids that we've had perform or audition. So I was thinking, didn't mean he was one of the best, just one of the best high school. เอาหน้าไม่เป็นไร ไปซ้อมไปเยอะๆ แล้วปีหน้ามาออดิชั่นใหม่ พี่รอนะ อะไร ไม่เป็นไรเฮ้ยปีหน้า I don't think you are okay. That seems to be like a brave face type shit. โอเคครับผม ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่งาน Win AKA Winnie the Pooh That is a terrible name. ว่าเราไม่เสียเวลา Okay, so his name's Win. ขอเสียงปรบมือให้กับรองแชมป์เก่าของเรานะครับ เล็กซิเฟอร์ที่จินนักความคิดล้วนๆที่เก่งมาขึ้นมาโชว์แบบโอ้โห The way they're acting as if this is good is insane to me. Like the crowd and shit. This is terrible. มึงมาฟังไว้แล้วครับ พร้อมครับ ถ้าพร้อมบีดมา Let's see how he does. Let's see how he goes. กูอยู่ตรงไหนของวงการเนี้ย มึงอย่าคิดอย่างนั้นดิ มึงไม่ได้ไม่เก่งนะเว้ย มันอาจจะแค่มีคนเก่งกว่ามึงแค่นั้นเองอะ And you're still ปี young. หน้ามัน Like, ปีของมึงแล้ว yeah, you're in high school, man. You're not going to be better than guys that have been doing this longer and longer than you. แล้วถ้าปีหน้า มีคนที่เก่งกว่ากูอะ Then you do it the next year, and the next year, and the next year, and the next year. แต่บางทีอะ
กูแม่งอาจจะเก่งไม่พออะที่จะอยู่วงการเนี้ยไม่ฝึกใหม่กูโอเคปีหน้า you are กูฝึกใหม่ก็ได้ you are not okay. That is the fakest smile I've seen. เฮ้ยกัน Oh, classic. ไม่เป็นไรแล้วนะ ปลอดภัยแล้ว Oh, he's gonna start crying now. I knew he was holding that shit in. It's obvious. I think this is the most vulnerable we've ever seen Gunn be. With anyone. แล้วเลยนะ งั้นเดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับ I think Mum is clocking the vibe between these two. เอาจริง Low key. Like maybe not Gunn fully, ไม่ but โอเค low key. ใช่ I ไหม feel like ถาม she's จริ got ง an idea. ฉันไม่รู้จะทำยังไงอะมา I love this episode because they're adding so much depth to his character. Because before he was a cool character, don't get me wrong, but he was quite one dimensional. He was like he was either mad or happy, and he didn't really have much depth at all. I feel like in the first couple of episodes, but now we're getting a lot of like depth into who he is and his actual insecurities and all this other stuff. We're getting a bit of his past. We find out that his dad passed away, which I kind of assumed that's what happened because, you know, we hadn't seen his dad or he hadn't mentioned him or anything. And we saw his mum. So I assumed he only had like one parent. Anyway, but so we got confirmation on that as well. Like, I feel like we learned a lot about Gunn in this episode. Wait, is this guy rich? I don't know. I felt like all of the kids in the music band were giving like working class families, which is what Guns is, but I thought they were all like that. This kid seems to be quite rich actually. Well, his mum is giving him like making him doing physics tutoring, so I guess like that's something only rich families would make their kid get tutoring in. So it makes sense. This is a really good episode because it's like an episode where every member gets their resolve to be like, okay, I'm going to do this band thing. I'm going to put my all into it at this point. Because they were kind of wishy-washy. Like even Gunn to an extent was kind of like, he wanted to do it, but there was like things kind of, he was like, oh, what if this happens and this happens? So this episode was, I think it hardens their resolve to walk this path, if that makes sense. So that's really interesting. You know what I always find funny about these like montage things is like in reality, when they're recording the clips for the montage, it's just total silence. Like that scene where Gunn is, or maybe not total silence, but it's like not what's happening in the scene isn't what's happening in real life. Like the scene with Gunn and his mom and she's like holding his face. Like I could feel that would be low-key awkward on set because it's just like they're probably just standing there quietly just looking and she's just holding his face for like, I don't know, 20 seconds. It gets awkward after a while. That makes me laugh about these montage shit. No, he got into uni. Wait, did he lose or win? Oh, he lost. But at least he tried to do it. That's the whole point. Yeah, the boys are back together.
Can we talk about how much of a legend his mum is, though? I think she's the only parent we've seen so far that, like, just is like, you know, do whatever you want. You know, you're only gonna be this age once. You're only gonna live once, so just do whatever you want to do. And additionally to that, she's the only parent that the kid doesn't feel scared to tell her what he wants, and you know what I mean. Like he trusts that his mum's gonna support whatever he wants to do. So I think she's the best mum so far we've seen. Like maybe not the best mum, but the mum that understands her kid the most. Which I think Tin's mum is not a bad mum. She just struggles to understand what her kid actually, who he is and what he wants. พี่ตินครับ นี่เป็นไทม์ไลน์ตัวใหม่ของกีฬาสีครับ ไม่ติดดีมากเวลี่กูด เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้ดูเลยนะ พี่ไว้ใจเองไงงานแม่งออกมาดีมากเว้ยวันนี้มึงกลับได้เลยไปกลับโธ่คนอะไรเขาทำงานกัน วันนี้นะครับพี่ขอตัวก่อนนะครับ แหมอารมณ์ดีเชียวนะมึง ใช่สิไอการมากลับมาลุยต่อนี่ ดินี่กูได้ไม่เครียดไปสักพักนึงแล้วเนี่ย ไอประธาน มีอะไร ก็คือเมื่อเช้าอ่ะกูเพิ่งส่งใบสมัครคอนเวฟมาแล้วทีนี้มีคนโทรมาบอกกูว่าน้องลืมแนบไฟล์นะพอกูจะส่งไฟล์ไปใหม่อ่ะเน็ตแม่งก็เสือกล่มกันหมดเลยอ่ะที่นี่ก็ไม่มี Wi-Fi ว่ะเน็ตก็ล่มเหมือนกันอ่ะอีก10 นาทีอ่ะจะปิดรับสมัครแล้วอ่ะ Bro, the luck of that, the internet going down just when you need to มันจะมี apply. ที่สระว่ายน้ำอ่ะมันจะมี Wi-Fi อยู่ That's real though. I remember one time I was submitting an assignment and it would have been like 11:50 because you got to submit an assignment before 11:59. I was really I was risking it, and it was 11:50. I'm like, okay, press submit. No internet connection, and I was panicking. I think my heart was about to get out of my chest, and I fortunately was able to submit 3 seconds before the application submission thing had closed down, and I was like, fuck my life. I was about to have a heart attack. ตรงนี้ดีปะมันมีแต่มันอ่อนมากเลยอ่ะ มึงลองมาตรงนี้ดูดีปะสงสัยเราเตอร์แม่งอยู่ชั้น 2แน่เลยว่ะ มันจะหมดเวลาแล้วอ่ะ He's gonna lift him หา up. บันไดมาดิ กันกูไม่ไหวแล้วเร็ว เฮ้ยติดแล้วติด เร็ว Did it make it? Did you make the application? ได้แล้วแหละเนาะได้ดูแลคนที่เรารักด้วยอะ Oh, พูดแบบนี้เหมือนมึง that's basically a confession at that point, right? Because he just took care of you and then he's like, I can take care of the person I love. Like literally connect the dots. ไม่มี กูไม่เชื่อ บอกมา ไม่มี ใช่ ไม่มีไง ทำไมบอกไม่ได้วะ ก็มึงยังแข่งคอนเวฟไม่จบนี่ Oh, that's basically a confession. If you don't understand that gun, I swear I will drop kick you into that water. แล้วเกี่ยวอะไรกับฮอตเวฟวะ ก็ชมรมมึงมีกฎห้ามมีแฟนนี่ หรือว่าที่มึงชอบมายุ่งกับชมรมกูอ่ะเพราะคนที่มึงชอบอ่ะ Is it gonna be one of those things where they both know they like each other, but they're not gonna they're gonna say that they like each other, so they don't know that they like, you know what I mean? It's like one of those things where it's like it's an open secret that they like each other, but they haven't said it to each other, so they can't act like they like each other. You know what I mean? Like I think that's what's gonna happen. Fucking gun cheesing, bro. Okay, so that was episode 5 of episode 5 of My School President. We finally hit the halfway mark on that. That was a good episode. I feel like there was less progress on like
the dynamic between Tin and Gun, but I'm fine with it because we got more progress into the rest of the band, and I feel like they're setting up some other like background relationships. I feel like they're setting up a relationship with Crash Out and Sound, and then the Tin's best mate and that other guy where they were tutoring together. I think they're setting up 2 background relationships there. I might be reading it wrong, but that's what it seems like. But yeah, this was a good episode because I feel like it made the other characters more like 3-dimensional characters. Like it made the band feel like real characters instead of just props being there. And then I feel like Gun got a lot more character development here as well. So yeah, I really enjoyed this episode. Thank you guys for watching. Hopefully you enjoyed my reaction, and I will see you guys next time. Goodbye.